Hnub no tus kwv coj ntawm no yom. Ub, tsaus tsaus ntuj tsis koj no. No kuv tus kwv coj ntawm los na, zoo siab. Siab kawg nkaus no. Neb los los. Kwv coj leej ntawd kiag. Tsis phim xwb, tsis luag zov, zoo nkauj zoo nraug ib yam. Hais kab noj los mas. Txiv, ua li dab laug nkawd coj tau nyab los rau hauv vaj hauv tsev no, ho yog los txab cuab vij zeej, nkawd los tiam los kwv nyiaj kwv kub, nim no los cuab vij zeej lawm hnub no thov neb ua niam ua txiv los neb ho zam lub txim pub thiab pab nrog ntag thiab no lawm. Li koj ua tij los koj nim no nyob hauv vaj hauv tsev no ho pab nrog ntag thiab, muaj qhov twg los yuav xab xeeb koj ua tij thiab. Tau sawv. Kawm no neb, zaum yuav coj tub coj nyab los rau vaj tsev no yuav pom vam neb ob tug ua tij thiab na, neb ua tiag pab thiab no. Ces yeej ob peb no ob peb. Ob peb, ob peb, ob peb. Yuav li xwb. Pe tus ntawd nkaus xwb. No tsis peb. Niam txiv ncej dab ncej qhua lawm, pab nrog qhov tsoom thiab lawm. Hnub no coj tau tub tau nyab coj tau ib tug neeg tes los rau vaj hauv tsev no lawm nej rau qhov nrog puag nrog nim no tsom keeb tsom kwm thiab. Txiv ncej dab ncej qhua, txhob txhob ntshai lawm, tej mus qhov no lawm. Coj tau niam ntxawm los, hmo no coj niam ntxawm los yom. Nyob pem. Tuaj los koj mus thoob tau los ces tuaj ua ntawm. Li nkawd los hmo no kuj siab ob lub rau hli mus ntsib 19, ntsib 19 lub rau hli ho. Rau hli, yog tus kwv coj me nyuam ntawd los rau vaj tsev kuj zoo siab kawg na. Ob no. Yog koj tsis pw os koj khiav los puas tas.